kusugan eh. Di basta-basta eh. Open na, gibuhiya na. Yun sa'yo unang mugawas. Punta na kusog na eh. Nakauna. Wow, Benjamin na. Ayaw natin magdagandagan. Purgita. Ay, Benjamin Rivera, Benjamin na. Terence Rapat, layo kayo. Layo kayo, Terence Rapat lo. Okay, nara, Benjamin Rivera. Limpoy Pineda, Rebecca, Terence Rapat. Maglen Aguilar, Rayo Ipanag. Dan Pularangis. Yara no. Benjamin Rivera, Limpoy. Ray, Terence Rapat, Maglen Aguilar. Woo! Grabe. Tumat mga idol. Kalison ni Kapas Terence Rapat kay na si Kimpo yung si Ray Ray Baitet. Woo! Grabe ba eh. Grabe. Ora. Grabe, Benjamin Rivera. Ako si Ray Ray, kalima na mas Ray Ray. Aswa naman eh. Wala, layo na si Benjamin Rivera. Woo! Hala! Sirit na! Grabe nilingi pa! Woo! Nilingi pa, Spensilin! Hala! Grabe! Woo! Wow! Hala ka! Helmeted! Grabe! Hala ka! Okay, hapit na! Hapit! Tutumba si Terence Rapat! Hala ka! Wow! Yan natin man sila Rivera no? Layo pa ni Terence Rapat! Nakasunod pa rin si Terence Rapat! Timboy Pineda! Maglen Aguilar! Ray Baitet! Giant Ray Ipanag! Hala ka! I-overtake na si Maglen Aguilar! Yan na si Benjamin Rivera! Layo pa ni Terence Rapat no? Pangatlo na si Maglen Aguilar! Pangapat na Ray Ipanag! Panglima si Ray Baitet! Woo! Grabe! Papas pa ka ni Terence Rapat si Benjamin Rivera! Woo! Grabe! Layo na naman si Rivera no? Maglen Aguilar katulo! Kimboy Pineda ikaw pat! Woo! Hala ka! Diara si Benjamin Rivera! Grabe! Hala! Grabe si Kanbay! Woo! Hala! Grabe ni Bertik sa Rere! Gimana si Kimboy Pineda! Woo! Duara! Ika-dua pa rin Terence Rapat! Hala ka! Grabe! Maglen Aguilar! Woo! From Luzon! Ray Baitet! Hala ka! Grabe! Ning sutoy na! Hala ka! Dikit na! Dikit! Lapit na Terence Rapat no kay Benjamin Rivera! Pangatlo ka rin si Maglen Aguilar! Pangapat na si Ray Baitet! Ano? Woo! Diara si Benjamin Rivera no! Hala ka! Pangatlo ka rin si Maglen Aguilar, pangapat ka rin si Ray Baitet, Pro Benjamin, panglima si Kimboy Pineda Tuara. Woo! Grabe! Agak buto-buto na motor ni Terence Rapat. Hala ka! Mapit na! Hala! Hala! Kapit na! Woo!
si McLaren na apat si Raven Dead, Tipoy Pinida, Raven Panag. Woo! Dora! Grabe. Hala! Woo! Hala ka, puto-puto ng motor ni Terence Lapat. Hala ka! Didit na! Hala! Didit na! Woo! Hala ka! Woo! Maraming magmagana na! Didit na! Lapit na ni Terence Lapat kay Michelin! Hala! Woo! Cebu Daystor! Tuwa na! Tuwa na! Dara, dara! Woo! Hala ka! Grabe na! Munti ka na! Woo! Munti ka na si Michelin! Hala ka! Higit pa rin ang laban! Michelin bibira pa rin! Terence Lapat! McLaren Aguilar pangatlo! Pangapat Drive United! Hello! Hello! Woo! Hala ka! Tunog na! Asa na tuwara sa likod kapain! Hala! Dikit na! Dikit na! Hala! Woo! Hala! Hala ka! Wow! Hala! Grabe na kadikit ng laban! Woo! Hala! Grabe oh, Michelin pa rin nangunguna. Diara! Woo! Persin pa rin proven, Persin! Ala ka! Sino kaya para? Michelin pa rin oh! Michelin pa rin! Woo! Layo naman yung Terence no? Kabuto-buto na ang motor ni Terence Lapat. Diara ang duro ha. Woo! McLaren pa rin pangatlo no, pangapat pa rin Raven, palima si Rayo Panag. Si Timboy no, naulahin na. Paano? Oy, hakit na. Kunti ka na. Woo! Grabe, asa na. Toro sa likuran nga bahin. Hala ka. Woo! Grabe. Woo! Grabe ba, buto-buto na. Grabe. Lapit na. Nara sa likuran. Pangatlo pa rin si McLaren Aguilar, apat pa rin si Raiden, Rayo Ipanag. First hit, proven lang eh, first hit pa na eh. Hala! Woo! White flag is up na. White flag is up. Asara. Tora. Woo! Hala ka! Hala! Woo! Hala! Habit na! Grabe! Woo! Grabe na! Labanan! Nangunguna sa Michelin Bibira! Woo! Maapas pa kaya ni Terence Lapat? Ano na nangyari sa motor ni Terence Lapat? Nakumugo na. Pangatlo pa rin o, McLaren Aguilar, apat pa rin si Raven. Woo! Hala! Hala ka! Chicken flag na, chicken flag! Nara!
Woo! First gear, Betselin Rivera, Sitan. Terence Rapat. Woo! Third si Maclean Aguilarno dan fourth si Ray Ray Betit. Ito ang first hit sa Pro Open. Grabe, Rayoy Panag, pang-5. Kimboy Pineda, pang-6. Thank you for watching.